الحمد لله ثم الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله واطيعوا إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا صدق الله العظيم وقال عليه السلام يا أيها الناس أفشوا السلام وأطعموا الطعام وصلوا الأرحام صدق رسول صدق رسول الله فيما قال أو كما قال Ürmetli ve muhterem musulmanlar! Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mekkeden başlağan uzun ve meşaqqatlı yolculıqnıñ niayet soñuna kelgendir. Müminler ile birlikte İslâm dinini dalğa-dalğa yayacaqları Medine şeerine barıp çıqtılar. Medinedekiler Peyğamberniñ kelişini sabırsızlıqnen bekley ediler. Ensarlarnıñ çoqusı Peyğamberni daa iç körmegen edi. Ey, bizim içimizden saylanğan elçi! Büyük bir davet ile keldiñ. Sen bu şeerge şeref berdiñ. Ey, sevimli, hoş keldiñ! Sözlerinen qadın-erkek, büyük-küçük, er kes qarşıladı Rahmet Peyğamberni. Onı yaqından körmek, aytacağı ilk sözlerni doğrudan mubarek ağzından eşitmek istey ediler. Özüni meraqnen taqip etken qalabalıqqa Peyğamber Efendimiz, aleyhissalâtu vesselâm, aytqan İlk sözlerinden biri şu olğan edi, Arañızda selâmnı yayıñız, bir-biriñizge, bir-biriñizge ikramda, bahşışta bulunıñız, aqrabalıq bağına diqqat etiñiz, dep buyurğandır sevimli Peyğamber Efendimiz. Muhterem qardaşlarım! Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm bu sözlerinen aqrabalıq bağınıñ ne qadar müim olğanına asırlar evvel diqqatlerimizni celp etti. O, ayatı boyunca ailesiniñ, aqrabalarınıñ, etrafındakilerniñ uquqına riayet etkendir. Peyğamberimiz insanlarğa olan samimiyetligini, İskrimiz degen samimiyetligimizni er fırsatta çin yürekliliknen is ettirgendir. Aziz musulmanlar, yüce dinimizniñ büyük emniyet verdigi qıymetlerden biri de sıla-i rahimdir. Sıla-i rahim, başta qorantalarımız, aqrabamız ile bağlarımıznı devam ettirmek demektir. Olarnıñ ise sıqıntılarını, kederlerini paylaşmaq demektir. Dertke qalğanlarda yardım etip olarğa saip çıqmaqtır. Sayğılı dindaşlarım! Asıl sıla-i rahim, al-hatır soramağanlarnıñ al-hatırını sormaq, bizge kelmegenlerge barmaqtır. Asıl yücelik tek bizge faydası tiygenlerge degil, faydası tiymegenlerge diqqat ayırmaqtır. Şu olay bunı ortağa qoymaqtadır. Sahabeden biri Peyğamberimizge kelip, Ey Allahnıñ Rasulı! Men aqrabalarım ile bağlarımı sıcaq tutam. Sıcaq tutmağa tırışam. Olar ise maña aylanıp da baqmaylar. Olarğa eyilik yapam, olar maña yaramaylıq yapalar. Men olarnen yımşaq davranam, olar maña qaba davranalar, dep Peyğamberimizge. şikâyet eter. Buña Resul-i Ekrem aleyhissalâtu vesselâm o sahabege aqrabalarınıñ yapqanlarını yañlış olğanını bildirip ve şu şekilde aytır, Sen davranğanıñ şekilde, bu şekilde davranmaqnı devam ettigiñ müddetçe, Allahnıñ yardımı sennen beraberdir, dep buyurğan. Ürmetli musulmanlar! Er keçken kün ayatımıznı qolaylaştırğan ne qadar icatlarğa şaat olamız. Telefonlar, kompyuterler ve benzeri şeyler, amma yazıq ki, yavaş-yavaş bir-birimizni, eñ yaqınımızdakilerni ihmal etemiz. Milyonlarnıñ yaşağanı şeerlerde sevinç-quvançnı, kederni, varlıqnı, yoqluqnı yañğızlıq içinde yaşaymız. Belki kün-künden hanelerimiz, qurğan evlerimiz kenişley, amma o qadar da göñüllerimiz tarala. Künümizde köz bebegi evlâtlarınıñ kelmesini beklegen nice ana-babalarımız bar. Al-hatırını soralmasını beklegen nice aqrabalarımız bar. Bir selâmğa, samimiyet, çin yürekli bir davranışqa veya bir munasebetke, muhabbetke muhtac nice qomşularımız bar. Sayğılı musulmanlar, keliñiz cennetke kirme sebebi olğan sıla-i rahimni, yani aqrabalıq bağlarını qorçalama yı ihmal etmeyik. Ana-babamıznıñ göñüllerini alayıq, evlâdımıznen, yaqın-uzaq aqrabalarımıznen, qomşularımıznen bağlarımıznı canlı tutayıq. Hutbemni Yüce Rabbimizniñ şu emri ile yekünlemek isteyim, Allahqa qarşı kelüvden ve aqrabalıq bağlarını qoparmaqtan saqınıñ! Şübesiz Allah epiñizni körip közetmektedir, dep buyura Allahu Teala Quran-ı Kerimde. Yüce Allah cümlemizni Allahqa qarşı kelüvden saqınğan Aqrabalıq bağlarını qorçalamaq içün elinden kelgenini yapmağa tırışqan ve Allah'ın emir ve yasaqlarını, buyruqlarını yerine ketirmege tırışqan ve Allah'ın bizge vade ettigi cennetni qazanğan ve qazanmağa tırışqan qullarından cümlemizni eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve abda'an nizâm, kelâmullâhil melikil azizil allâm, kemâ qâlallâhu tebareke ve teâlâ fil kelâm, Ve izâ quri'al Qur'ân festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indallâhil İslâm. Sadaqallâhul azîm. Elhamdülillahi hamden kâmilin vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zimen li nebiyhi ve tekrimen li fahâmeti şâni şerefi safiy. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmira, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed, kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed, kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil arba'atil hulefai seyyidina Ebi Bekrin ve Ömer ve Osman ve Ali. ذوي الصدق والوفاء وعن الأنصار والمهاجرين والتابعين إلى يوم الجزاء وعن كافة المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات بفضلك ورحمتك إنك سميع قريب مجيب الدعوات عباد الله. Alla Taalâ buyura ki, Şübhesiz Alla adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum etmekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat eter. Cumañız hayırlı ve mubarek olsun.